Biyag! Wano patay! Inapalabas, kalpasan ti panagarmusar ni Solomon, rimwarda kadagiti pasurot na, napanday je asyenda, ken iti rancho na. Ket dita, nalagipda sa rungkaran ti rancho na iti ili ti utbong. Impakamo ni Solomon ti panagbakasyon day je utbong, ket isurot na ni Rosana. Itagagayem, at tuyen tituloy tinobela tayo anapaulwan. Biyag! Wano patay! No kasta, agbakasyon kayo, senyorito. Iti sumagmamanulangal daw. Kayat ko akaduak ni Rosana. Sige, senyorito. Ibagakken ko na. Tulungan nyo amang isagana kadagiti rumbeng nga itugot na. Wen, senyorito. Anya, isurot na ni Rosana. Wen, Ibagayo ang nakapsutak. Kayat ko ti aginana. inton bigat ti ipapanda. Diyak kayat ti sumorot. Nagrigatan ti kastoy, anak ko. Ala, padasak nga ibagaken ni Solomon dayta. Bareng ibabawi na asumurot ka kadakwada. Anya? Agkakapsut ka? Wen, Senyorito, nasaysaya at sano inton mabinsan laengen nga isurot mo ni Senyorita Rosana. Tamadi matirik na. Bueno, makamu kayan kunkwana. Asikasun nyo. Rumor kami nga rodan, bakit bogan. Tika nayon ko nga ibilin kan ka, di mo liplipatan. Wen, senyorito. Boss! Naikandado on the gate! Hintayon, boss! Saya atam ti panagmaneho maskay. Wen, boss! Sayang. Saan tayo na isurot ni Rosana? Naragrag sa kumano at dati asawa. Bayan yun, boss! At dan tulat agundaway akaduam ni Rosana amapan ije utbong! talaga nga oray la talo akan dado ti inaramat da itigay. Wen, anak ko. Talaga nga agsigurado ni Solomon nga awan ti makalibas kada tayo. Nangrunaken ka, Rosana. Iso aday ta. Uray latalo ang nagdadakkel akan dado tinaramat da. Talaga nagbaling tayon abalot dito'y mansyon. Kun talaga di tay makalibas ditoy. Kaputan nagngangato ti pader. Wen, nanang. Iso akayat tayo man ti aglipas. Saan tayo agbaliki? Ala, agpainit kayo latta diti paraangan. Tainak mangisagana iti pagsasangwan tayo ditoy. Sige, nana. Kayat ko ti sopas, nanabogan. Wen balasang ko, saan ka apaayon? Tulungan kan, bogan. Saanen? Dito'y kan paraangan, Adela. Tapnad na kasarsarita ni Rosana. Nagimas ti sopas, nanabogan. Talaga analaing kayong agaramit iti sopas. Kunamla dayta, taaginaw ka. Kat dayta ti kayat mo nga ipaunag. Talaga mat analaing ka nga agluto, nana. Pudno dayta, kabsat bogan. Nalaing kang agluto. Dayta siguro ti rason adi nakapalubusan ni Solomon apumanaw dito'y mansyon. Kasta ti kunana. Nauma akon ditoy. Anyangay nga rod. No talaga akastoy tigaasat ko. Kabsat bogan. Sana balilat ta kuman. Basta tinapatag.
Dumteng to ti panagbalbaliw ni Solomon. May pagka-orasyon, senyorito Solomon. Orasyon, senyorito. Salamat ka na kayo. Pakaragsakan mi ito, masyar kayo. Nabaya ka dyan kung nakapasyar dito eh. Yaman kami, tatao. Umay ko sa rungkaran to asyenda. No talaga mat lang aramidin nyo ti trabaho yo. Wan, senyorito. Talaga kasta teraramitan, me. Nasaya to kasta. Ited ko ti umno at hangdan nyo. Ken, no kasta anabak nang ti apit tayo. Adalat ta bonus yo. Kahit gapo iti dayta, talagang nagagat kami, nagtrabaho, senyorito. Nasaya at launay. Ket no diyo ikatan, ti panagtalag ko kada kayo. Nasayaat kayo. Yaman kami. Ngem iti ka nito. Ngagbaybay a kayo. Dakas kayo. Nalawag? Nalawag, senyorito. Boss, nalawa mo't lang dito ranchom dito Utbong. Wan nga rin, boss. Naglawa. Nagadaw a kwarta. No may lakwa amin da kita abaka. Alay. Naimbag, tamom tinaramid mo, Anson. Day tati maganap mo, maskay. Ni Boss Mart, naragsakak nga rin parang kata kayo. Saan arumbang agid na nanak na Sa niwit. Jak kaya't tikas ta, maskay. Boss, Ala, may kayo. Intay agsakay iti kabalyo. Uy, kayat ko dayta, boss. Sige, hintayo. Nagpipintas dagiti sabong diti hardin ti mansyon, nanang. Uwan anak ko. Siyak timang sibsibog ka na kita, tunggal malam ka nagsapa. Kasta ka di. Sige, manipod ita. Siya kun ti agsibog. Wala nang. Ti kayat ko. Makasarsaritak dagiti masetas. Nagduduma asabong ti adda ditoy. Nagduduma ti maris dagiti sabong da. Ni kabsat bugan tinagimulmula ka dagita. Taiding amin kat saan abalod ni Bogan. Balot? Uwan anak ko. Ngam ita, kaya rigan na mutan ti kaskad ata abalod. Gapo ta mairamramanan, gapo kadata. Nanang. Nalakala arumwar iti amapan agsapol iti imulan na. Ngam no ita, saanan amakarwar no saan apalubusan ni Solomon. Kaasimat ni Nana Bogan. Ngam ad-adda asi ka, di ka asi, anak ko. Nanang. Aging ga ita, kataganda nagahak. Kaputadyak amuno anyan to ti aramiden ni Solomon ken ka. No maamuan na, amasikog ka. Ay na, balasang ko. Umunagkan. Nabaran dito'y harding. Saan na bali, Nana? Tadamot kalukong ko. Kayat ko atamingan dagiti masetas. Agiro utak ditoy. Da kamin tulangan, kandinanang mo ti mga ramid iti dayta. Bay andak latan, Nana. Kayat ko amawatwat ti bagik. Iso abay andak. Ala, makaambo ka. Kan kayat ko ngamin aboy-buyaan dagiti nagduduma amaris ti sabong. Ay, kasta aya. Ay, amangan no babae ti anak mo to. Gapotakay kayat mo aboy-buyaan dagiti sabong. Lalaki man kan babae, Nana. Kayat ko lata. Wen ang panagkunak kat babae. Ay na, umalalakit di iti kinapintas mo, Rosana. Anya? Agyaman ak nanabogan. Gapot ang mabangbang ara ng kadagita nga ibagbagham. Wen, maawatak tiriknam. Nangruna pa'y tatalagamot nga ay ayatem ti ama ti sikug mo. Kan sa anak ang maawanan iti namnama. Amatong palmi ti karimi iti tunggal maysa. Wen, Rosana,
Idaw-dawat ko mata kasta ti mapasamak. Nupay kasta, saan at ipagayatan tayo ti matungpal. No diket, talaga nga adda na ikari para kada tayo. Nana, Kas iti ayat yo kanito ni. Idaw-dawat tayo amatungpal ti kariyo iti tungkal maysa. Ang kasano amatungpal dayta. No saan kamutan anawaya. Nana, Nagkalay sa kayon kan ni Solomon. Kat awanan ti karbengan kan ni Tony. anya. Adda kalat pa dito'y paraangan, anak. Kaya't ko aboy buyaan dagiti bituan, Nana. Anak, Naragsakak amang buybuya kadagiti bituan. Takasla ada ibagbagada kanya. Rosana, Akasla ibagbagada, asa anak ang maawanan iti namnama. Babaan ti panaganda ang dabda. Akasla amin da. Katkasta ti ibagbagada kanya. Ningata Tony. Gapotadakkel tinaurnong a kwarta dito'y asyenda ken iti rancho. Kasta ka di, boss! Nagmayat man, boss. Talaga, adyak malapdan ti ad-adda panagbaknang ko. Siya kun ti kabaknangan dito'y lubong. Anay ko, boss. Apay nga asak ti tinumpam. Gaputa nagliway ka! Boss, no kastang rod. Salbag ka, maskay. May ramraman at gapukin ka. Hala! Yung kayo mga alay ti arak. Uminom tayo! One, boss! Rosana, saan ka kadipay nga umunag? Nalameken dito'y paraangan. wan ngagpaiso, anak ko. Umunag tayon iti mansyon. Nana Bogan. Nanang, saan nga tangag parang ni Tony ita? Anya, Saan nga tanga agpakita ita? Kaslang amin agparparik na kanya nga agpakita. Rosana, Siputan nyo ana imbag tigahit na nabugan. Ang mga no at dala di tangag palpaliiw. anya. Kaya't ko ang makita kan mga sarita. Kailiw ko na yun ni Tony. anak ko. Saanan nga agpakita pa'y nito ni Rosana? Saan ka di nga imbagam kan kuana?
Asaanan nga agbasak-basak dito'y bugalyon. Nang runa dito'y poblasyon. Nga, nana. Iso asaanan nga agparangpay. Tanalabit, imadayon. Agparparik na kanyak nanabogan. Iso asiputan nyo anaimbag itikit. Tama nga no adala ang dita nga agpalpaliw. Dumteng nga ta ni Tony. Gagayem. Di uliwana denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag. Wenno patay. Biyag! Wenno patay! Inapalabas. Saan akayat ni Rosana ti sumurot kada Solomon iti ipapanday jay ili ti utbong. Iti ayan ti sabali pay nga asyenda ken ranchona. Nupay kasta. Binaybayan lata ni Solomon daytoy. Ket ijay utbong nakita dansot ken baskay ti rancho ken ti asyenda. Ket impan nakkelmanen ni Solomon daytoy kadakwada. Iti met paraangan ti mansyon. Saan akayat ni Rosana ti umuneg nga uray nalamegen. Gaputag parparik na ken kuana adumteng ni Tony. Itagagayem adtuyin tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Kaya't ko ang makita kan makasarita ni Tony. Kahiliw ko una yan. Anak, saanan nga agpakita pa'y nito ni Rosana? Saan ka di nga imbagam kan kuana? Asaanan nga agbasak-basak dito'y bugalyon? Nangruna dito'y poblasyon? Ayam, nana. Iso asaanan nga agparangpay. Tanalabit, imadayon. Agparparik na kanyak nanabogan. Iso asiputan nyo anaimbag itikit. Tama nga no adala ang ditang agpalpaliw. Anak, iliw mo laday takin ni Tony. Ngam talaga siguro nga imadayon. Wen. Iso nga umunak tayo, balasang ko. Tanay, itay ka pa'y dito ruar. Nalamukan. Amangan no makaala kay ti sakit mo, anak ko. Laglag ipam amasikog ka. Amangan no agsakit ka, gapo iti lamuk na. Iso asumrak tayon. Sige. Intayon iti unag. Boss! Naggasat kayo unay. Gaputabak ng kalangarudan. Nagpintas pa iti asawam. Nagasatak. Gaputabak na nga. Ang nagasgasatak pa'y kuma. No siya ti ayatan ni Rosana. Wengayam. Sa dinong ataitan ti ayanday di Tony. Huwag paiso, boss. Saan mo ito na natuloy di plano midi? Asapulan tayo manan nito ni. Sa dino ngayon ti pang sapulan tayo kan kuana. Uray sa dino. Basta sapulan tayo. Ngam tarigat na, boss. Di tayo mo tiyayan na. Amangan kit dimot no natayan, boss. Anya. Nang runa pa'y, idinadamag na nagkalay sa kayon kini Rosana. Ha? Amangan no kasta, boss. Amangan no natayon. Sana ka mamati. Aging gajak makita ti bangkay na. Amangan no nagrupasan, boss. Sumardeng kan. Di ka agsao iti di mo na panagnagan, ansot. Kuha, boss. Boss. Sa dinuwatan tiyayan ni Tony. Bueno, ituloy tayo timang sapol kenkwana. Dayta ita ti ipangruna tayo. Sige, Sige, boss. boss. Ala, intay maturugan. Tayon bigat. Agsubli tayon ije bugalyon. Tasaraken tayo ni Tony. Boss, sigurado kayo kading agsubli tayo ni Mansyon. Tanya kumapay. Amangan no kaya't yu adumagas tayo iti kabaret, boss. Saan? Boss, saan kami payanap-napan ni Kabaret? Palubusan na kami kumamot na mapan. Unngag pa iso, boss. Bueno, dumsag kayo to ni Je Centro ti bugalyon. Tagdiretso ak ije mansyon. Salbag kit ni. Siyak pa'y lang timang tulbak iti kandado ti gate.
Dagi jay tumut amas kay kanansot. Di mabada pa ilang mo ti Jili. Tulbakak dagi ti kandado. Senyorito, ada kayo matgayaman. Hala! Ilukat mo ti gate, bakit bugan? Kalpasan na. Irikat mo tumut lang, kat ikandadom. De, adda kamot gaya man, senyorito. Anya ti kayat mo akanan, tay dasar ko. Awan. Ayang ni Rosana. Kwa, adda ijay hartin. Tamtamingan na dagiti masetas ijay. Sige. Mapanak iti ayan na. Kay ayo kayo ang masetas. Kas iti dahi kayo asapon. Nagpintas. Ngam into nagangay. Aglaylay. Kat sagay santo amaragrag dagiti petals da. Ngam talaga akas ta. Adda pagpatinggaan titunggal parswa. Rosana, Ha? nagigtut ka, nakakita ka niya. Jak namnamaan nga da ka ditoy. Apay asi ka timang tamtamin kadagiti masetas. Day tati kayat ko. Tadyak kayat tinakapupuklatan di taunak. Bayan naklatan ditoy. Kabaalam ti trabaho dito'y hardin. Nairuwa makitirikat. Iso akabaulak. Bueno, adakan ka. Anya ti kasapulam. Umay kulay pakaamukan ka ti amin, Rosana. Amom ka di, nagado akwarta ti insangpat ko. Manipod ije utbong. Kasta. Wen, iso nga adumanan ti kwarta kita. Ay, kwarta ta, kunak kuma. Kwartam laan. Kwarta ta, Rosana. Gapo ta asawa kan. Omega. Agtugaw ta iti dayjay ana eranta tugaw dito'y hardin. Kaya't ko agsarsarita ta. Rosana, ti kayat ko kuma. Kat di kan agkadkad iti kayat ko mapasama. Iti kasta, madantan iti anak. Mapatgam ka di iti kidang ko? Imbagak matkan ka, Solomon. Saan pa niya ita? Mamin, ano ka di nga ibagakan ka? No kayat mo anasaya at tipan na kilangan ko kan ka. Di ka agpilit iti kayat mo ang mapasamak. Bueno. Sige. Saan na maulit pa'y? Nasaya at no kasta. Kitsapay kumata iti kabita na panawan. Kitpat ganak. Gaputa talaga akayat kon ti madaan iti anak. Ngayso ti pangipatawidak tumutlaan iti kinabak nang ko. Umayda kayo ikan, iti meriendayo. Adto iti pagpalami isyo. Adamatan pinalamanan mi at tinapay. Sige, ang merienda kayo. Kabayatan nga agsarsarita kayo. Diyak kayat day ta tinapay. Day tala pagpalamiis ti kayat ko. Anya nga rod ti kayat mo, anak, senyorita. Awan, nanang. Day tala pagpalamiis ti kayat ko. Ala, mabalinda kami na panawan dito hardin. Bakit bogan? Wan, senyorita. Kabsat bokan. Anya nga tati pagsarsaritaan daro sa anakan Solomon, ijay hardin. Nalabit, agpakpakawan ni Solomon. Gapo, itinaramid na. Napasnak ti panagsarsarita ta. Ang madlaw ka ni Rosana, ang mapilpilitan na makisarsarita. Anya kat kumaan agsayaat. No saan na adakas ni Solomon. Amangan pa'y kitdi no maaklon ni Rosana no bilang. Wen ang sa anak ang mapukawan itinamnama.
Sapay kumata agbaliw to ni Solomon. Kat agbalin anaragsak a pamilya ti bangunan da ken ni Rosana. Katno kasta man bilang. Nalabit, maaklon tumatan ni Tony tigasat na. Asaan nga isudakin ni Rosana tiyang kagasat. Adela, anya na nagsayaat no pumudno kumadagitoy nga ibagbagata. Nakaragrag sakit kuman dito'y mansyon no kasta. Ladingitag Solomon. Ngam talaga adyak mairosok ti kayat mo ang mapasamak. Di nakpagpungtutan. Nagsarita ang tanday ti apanag. Ngam awan matlang Serbina. Gaputag subli-subli laang ti saritaan ta. Gaputa di ka makaawat. Sikati saan ang makaawat, Solomon? No sikati adda iti kasasaad ko. Patyak akastoy mo ti aramidam. Anya. Ngam sika ngamin daytay tao. Adi na mo ti mangrik na. Nga awan bibiyang na itirik na tipada na at tao. Rosana. No kumata na sayaat ka at tawa. Nagsayaat kat kuman, Solomon. Sige, mabalin na ko na panawan. Ado pa'y ti aramida ti Harden. Bueno, panawan kan. Idi ka ano man. Saan kanto ang maayat, Solomon? Nang runa pa'y taayop ka. Solomon, anya ti aramidam dito'y silit ko. Umay ka, Rosana. Diyak kaya ti umunag no di karumar. Umunag ka, tadalang ipakitakan ka. Anya, Saan ka nga lang, Juan? Adalay pakitakan ka. Umasidag ka. nagado a kwarta dayta. Juan, ikabil ko dayta a kwarta iti drawer ti cabinet nga aramatam. Saan ko ang kasapulan dagita a kwarta? Alaam mo't laang. Kat idulin mo iti seled nga ayan mo. Saan? Ikabil ko ditoy. Taparakan ka daytoy. Inakop ko dagitoy a kwarta ijay utbong. Manipod iti asyenda ken iti ranchok. Kukuam daytoy a kwarta, Rosana. Adu daytoy. Sanak amakait na. Nang runa no makitkitak ni Rosana. Nagadun tumot ngamin nga artay na. Anya nga tanong sarakaglangan iti silid nga yan na. Juan, kastalangan ti aramidak. Kaya't ko amay patong palkon, tigagam ko kuana. Bakit bogan? Jack kayat amaturog pa ni Rosana iti silidyo. Iso ang kayat ko nga ijayan silid ko asigod ti pagturugan na. Ibagam kun kuana dayta, ha? Awan mo't dakes na numaturog iti ayan mi ken ni Adela nga inana. Saan ababaunan ni Rosana? Iso asan arumbeng amaturog iti pagturturugan nyo? Sige. Ibagak ken kuana ti imbagam, senyorito. Sapay kumatagtungpal ni Solomon iti nagsaritaan mi. Agtungpalag iti kayat na. Agsubli akon dito'y seled na. Nga isuitan ti seled ko. Sapay kuma. Tasaanan ang makapagpanunot pa'y. Kat saanan nga umunag dito'y ayan ko. Tiritaw. Nailukat. Solomon!
Agbaligi nga ta ni Solomon kay ni Rosana. Gagayem. Di uliwan na denggen tituloy tinobela tayo ana pauluan. Biyag. Wenno patay. Nobela ni Virgie Paclay. Iti direksyon kan musika Jun Rebutazo. Sound effects Kirby Riliera. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Biyag wenno patay.